Ntev ntev los nkauj Hmoob, tsam no ces kuv twb los laus lawm os, kuv hwj txwv twb kaum nyob ntawm tej kaum ncauj ntawm no lawm lauj. Cas yuav mus nco koj luaj li os. Nco nco los tsuas tau khaws cia rau hauv siab xwb, vim koj los mus ua koj lub neej lawm, kuv ces twb los mus muaj kuv ib lub neej lawm thiab. Es nyob zoo thiab nyob li tus kwv tij ntawm no los nws kuj tau xa nws txoj neej neeg ntawm no tuaj kom kuv pab muab tham tso rau saum huab saum cua no, kuv ib tsoom phooj ywg peb tau mloog ua kev lom zem thiab. Es txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, thov coj cov yaum tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg los koom kev lom zem nyob rau hauv txoj neej neeg tu siab ntawm no thiab. Nyob rau lub caij nyoog puag thaum ub ntawd, kuv lub npe hu ua Nuj Keeb no na, ho kuv tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Nkauj Sua Mim no. Es wb kaum ntawd puag thaum lub caij nyoog ntawd mas tsis tau muaj cov xov tooj li nim no na. Wb kawm ntawv rau lub caij nyoog puag thaum ntawd ces wb tseem kov cov xov tooj uas yog xov tooj me me aiv ntawd xwb lawm ces kuv tham tau kuv tus hluas nkauj Nkauj Sua Mim ntawd ces muaj ib hnub kuv tus hluas nkauj ntawd nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv nrog kuv tus hluas nkauj Sua Mim ntawd nws mus xyuas lawv lub tsev. Thaum lub sij hawm wb mus xyuas lawv lub tsev los wb mus txog puag pem Nkauj Sua Mim lawv lub tsev ces Nkauj Sua Mim niam nws kuj tawm yam uas tuaj tos txais Nkauj Sua Mim wb zoo kawg nkaus li. Nkauj Sua Mim niam nws thiaj li tau hais rau Nkauj Sua Mim hais tias, Nkauj Sua Mim, koj mus yuav ib qho zaub los rau tus me tub Nuj Keeb ntawm ko peb sawv daws tau noj. Ces thaum no kuv hais tias kuv yuav nrog Nkauj Sua Mim mus thiab, tiam sis Nkauj Sua Mim niam nws thiaj hais tias, Me tub, cia Nkauj Sua Mim niam, cia Nkauj Sua Mim nws mam mus nws xwb, es koj nrog kuv zaum no tham ib nyuag pliag tso. Ces Nuj Keeb nws thiaj li tau zaum ntawd nrog Nkauj Sua Mim niam tham pem ntawd lauj. Thaum no Nkauj Sua Mim niam nws tias, Me tub, es koj puas yog caj ces neeg nplua nuj thiab koj puas yog caj ces neeg muaj vaj muaj tsev muaj tsheb os? Ces Nuj Keeb nws thiaj li tau hais tias, Nkauj Sua Mim niam, thov txim thiab, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag nyob rau puag pem toj siab maj npab noog ntawd tuaj kawm ntawv rau hauv nroog no xwb. Vaj tsev los kuv tsis muaj, tsheb los kuv tsis muaj. Ces Nkauj Sua Mim niam nws thiaj hais tias, Me tub, peb caj ces Hmoob no peb yog cov Hmoob nplua nuj xwb. Nyob li ntawm kuv tus ntxhais thiab neb kuv yuav tsis pom zoo rau neb sib tham na. Es neb txoj kev hlub txij hnub no lawm tod neb muab tso mus xwb, neb tsis txhob pib ntxiv lawm. Yog neb yeem pib ces ntshe peb cov laus nws yeem yuav muaj kev tu siab xwb ces neb tsis txhob pib lawm. Yog neb yeem pib ces ntshe yeej yuav tsis zoo xwb, yeej yuav raug peb cov laus muab txiav txwv xwb. Yog tias koj xav tau kuv tus ntxhais tiag no ces koj mus khwv kaum xyoo tom ntej no kom koj muaj vaj muaj tsev muaj tsheb loj tso koj mam li tuaj yuav kuv tus ntxhais nawb. Ces Nuj Keeb thiaj tias, Nkauj Sua Mim, Nkauj Sua Mim niam, ua cas Nkauj Sua Mim wb txoj kev hlub wb twb pib los tau ib lub xyoos no wb twb yuav sib yuav, ua cas nej tseem yuav txiav txwv li nej thiab? Yog vim li cas tiag? Nkauj Sua Mim niam thiaj tias, Kuv hais tas li lawm xwb es zaum no koj mus koj tsis txhob tuaj lawm na. Ces kuv xav xav nyuag pliag zog kuj yog li ntawd thiab. Ces kuv thiaj tau sawv kev los mus lawm. Ua cas thaum kuv los mus lauj, Nkauj Sua Mim nws los txog, nws los nug nws niam tias, Ua cas tsis pom Nuj Keeb lawm lauj? Nkauj Sua Mim niam tias, Me ntxhais, tham hluas nraug tham tej tus pluag luaj ntawd nws twb tsis hlub koj tiag thiab. Nws tseem hais rau kuv tias koj yog ib tug ntxhais uas tsis txim txiaj, nws tsuas lam tuaj dag koj xwb, nws yeej tsis hlub koj tiag no me ntxhais. Thaum Nkauj Sua Mim nws hnov nws niam hais li no ces nws kuj tsis ntseeg nws niam thiab. Nws thiaj tias, Niam, kuv tsis ntseeg koj. Nuj Keeb yeej sib hlub tau ib lub xyoos no los Nuj Keeb nws yeej hlub kuv heev tiag. Es yog vim li cas kuv ho yuav ntseeg koj es Nuj Keeb nws mus dua twg lawm tiag? Ces Nkauj Sua Mim niam nws thiaj tias, Me ntxhais, koj tus hluas nraug ntawd ces nws twb tau tawm los mus lawm, nws yeej tsis hlub koj tiag li os me ntxhais. Thaum no Nkauj Sua Mim nws hnov dheev tias Nuj Keeb tau sawv ntawm lawv lub tsev los mus lawm no lauj, Nkauj Sua Mim nws thiaj li tawm plaws tuaj txog nraum zoov, xam zoj xam zoj qhov twg los tsis pom Nuj Keeb lauj. Ces thaum no Nuj Keeb nws twb los mus tu siab nrho los mus rau puag pem toj siab lawm. Thaum nws los txog rau puag pem toj siab, Ces nws kuj tau los nrog nws niam nws txiv ua teb, ces twb los muaj ib lub xyoo ntawd lawm. Ces nws tus muaj ib tug tij laug, nws kuj tau tuaj mus yuav ncaj rau Nkauj Sua Mim lawv ib tug niam laus nyob rau sab nraum lawv lub zos nraud thiab, tiam sis ho yog cov niam laus viv ncaus, tsis yog cov txheeb txheeb ntawd thiab. Kuj tuaj mus yuav ntawd ces thaum no Nuj Qeeb tus tij laug nws twb mus yuav tau los lawm, lawv twb noj tshoob haus ub haus no tas lawm ces thaum no Nuj Qeeb thiab Nuj Qeeb tus tij laug nkawd kuj los mus tias mus tau puag nram nroog, nkawd kuj mus nrhiav tau ib lub tuam txhab nrad. Nkawd kuj mus ua hauj lwm ua ke rau hauv lub tuam txhab hauv twb los tau ob lub xyoos no lawm. Ces Nuj Qeeb tus tij laug nws kuj ho tias muaj ib tug me nyuam tub thiab. Ces Nuj Qeeb nkawd ua hauj lwm ntawd lauj, Nuj Qeeb nws twb muaj 30 lub xyoo los nws yeej tsis tau yuav poj niam li. Ces nws twb los ua hauj lwm hauv lub tuam txhab tau tsib rau lub xyoo lawm, nws twb los yuav tau ib lub tsheb loj ua tau tsev lawm lauj. Thaum no ua cas Nkauj Sua Mim nws los kuj tsis tau mus yuav txiv thiab, nws txawm nrog Nuj Keeb tus niam tij tuaj rau hauv lub tuam txhab, nws txawm hu maiv hais tias, Koj txiv, Nuj Keeb neb nyob twg? Niam hluas Nkauj Sua Mim twb tuaj.